Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apo salamo ko nan Pak tangguangan, Pak? Kalau waktu ko banyak. Bamimpi taruih. Iyo. Ndak ado nan indak bamimpi yo. Iyo, iyo. Di rumah ko awak sakik, iyo, angok sasak, iyo, batuak. Iyo. Nan paliang babahayo yo batuak e, dari jam 4 sampai jam 5. Ndak anti-anti. Iyo, iyo. Sampai mutah. Yo, barati tujuan Apak mamintak ambo datang kamari untuak mancabuik, yo, Pak, mambarasiahkan. Iyo. Yo, kalau model itu niaik Apak, mudah-mudahan dikabuakan kan itu. Iyo, iyo. Wak cabuik nan di rumah ko. Iyo. Soalnyo barang yang di rumah ko kan manampak-nampakan tibonyo, yo. Iyo, iyo. Urang gadang babulu, iyo, urang tuo, banyak macam. Banyak macamnyo, yo, Pak. Iyo. Ah, iyolah, Pak. Kalau model itu, ambo minta izin panuah ka Pak, yo. Iyo. Ha, iyo, Pak. Bagi dunsanak ambo di ma pun barado, kok ado manonton video model ko, kok ado kato-kato ambo nan salah, ambo minta maoh dari ujuang kaki sampai ujuang rambuik. Ambo maminta dukung dunsanak di ma pun barado. Kalau model itu, mulai ambo lai yo, Pak. Pindah, Pak, ka situ, Pak. Atau di siko, Pak. Ba, Ustaz. Siko, Ustaz. Samo si Rafi. Agak dijago, yo. Tagak, Bang, situ, Bang. Untuak mananti supayo jan apo ka kaco. Geser mari tu. Ah, tu. Tarik langsuang ko deh. Bismillahirrahmanirrahim. Pusing. Siap-siap. Tarik. Tarik. Ah, tarik. Assalamualaikum. Assalamualaikum, sia ko? Bisa manjawek ndak? Bisa manjawek ndak? Ba mangko ambo batanyo aniang. Ba mangko ambo batanyo aniang. Bisa manjawek ndak? Angku nan manggaduah salamo ko di ateh rumah ko? Hah? Batanaman. Iyo. Angku dari ma? Sakawan angku. Iyo. Angku nan mangecekan ka gaek ko maso makanan nan dak ado di ateh rumah ko lai. Iyo model tu. Apo maksud tujuan angku di rumah ko kini. A niaik. Apo nan nio ka angku pabuek? Tolong jawek. Tolong jawek. Tahu angku samo ambo? Hah? Bangih angku ambo mananyo model ko. Mangko aniang-aniang jo. Baru masuak ambo ka ateh rumah ko, angku lari ka balakang. Bisa angku mangecek, ambo bukak ciek-ciek. Bismillahirrahmanirrahim. Amuah baranjak dari siko. Bisa kalian mambaok kawan-kawan baliak? Hah? Bisa dibaok baelok, ndak? Baok mangecek. Takajuik angku ambo tibo siko. Bah? Iyo. Bismillahirrahmanirrahim. Ambiakkan urang. Iko manyuruah kalian. Iko manyuruah kalian. Amuah kalian pai elok-elok dari siko ndak? Ba, ka den azab iko. Hah? Ka den azab iko. Hah? Ba, bangih kalian tuan nan kalua kalian den ambiak. Hah? Sampai bilo diniayo gaek ko? Apo salahnyo? Sementara inyo maagiah pangajiannyo. Manga kalian niayo model tu? Bismillahirrahmanirrahim. Gampang ko. Suak. Assalamualaikum. Duduak elok-elok. Duduak elok-elok. Duduak elok-elok, cek den, pado den azab. Iko jo karajo ang taruih ko. Umua lah tuo. Punyo kaluarga angku ndak? Hah? Punyo kaluarga angku ndak? Manga diniayo urang? Alah tu. Ganjia raso e, Pak? Agak lain badan Apak rasonyo. Mano nan sasak pado tadi, Pak? Iyo. Ndak sasak bana, Pak, doh. Duduak, Pak, siko, Pak. Duduak angku elok-elok. Kanai impik angku? Iyo. Kanai angku? Hah? Bismillahirrahmanirrahim. Duduak elok-elok. Duduak elok-elok. Duduak elok-elok. Duduak mancang. Cubo caliak ambo. Caliak ambo, cek ambo. Caliak. Ndak talok mancaliak ambo tu? Ndak? Hah? Apo salah gaek ko? Bisa angku mancabuik baliak ndak? Hah? Bisa angku mancabuik ndak? Ba? Ba mangko model tu nada angku untuak a den cabuik? Angku nan babuek kan? Hah? Iyo. Bangih angku ka ambo? Hah? Bangih? Cubo pasang kudo-kudo angku. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Tahan balakang tu, jan sampai ka balakang. Salam. Ayah, sabintu liak. Ba. Bangih angku ka ambo? Nampak tuan angku di siko kini? Lai nampak? Ba, ka sato angku? Hah? Ambo mangecek elok-elok. Tolong cabuik barang ko, tolong antikan. Ka sampai bilo ka model iko? Baraso, Pak, ado beda, Pak. Kapingin lapeh raso, Pak. Kurang rasonyo sasak napas Apak tadi? Iyo, Pak. Tadi, anu, Sabalun awak tibo tadi, padek raso, yo? Manga gaek ko diazab taruih? Hah? Kalau main balakang ko ndak laki-laki dong ko. Sementara apak ko elok dipanggia urang untuak iko itu. Angku ko buek model itu. Hah? Lai patuik dibuek model tu? Bara banyak urang ko di ateh rumah ko. Amuah mancabuik baliak ndak? Amuah maubeknyo baliak ndak? Hah? Iyo bana, lai karano Allah? Kalau baulah angku baa? Hah? Ambo azab angku? Iyo bana bajanji angku? Hah? Mak, mintak tampek muntah, Mak. Pak, duduak siko, Pak. Duduak nan antah lu, Pak. Angku nan gadang, nan itam, nan lalari di balakang ko. Iyo. Pakaian gaek ko angku. Tu baa, barang dilatakan sajo. Pai jo punyo ambo deh. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahu Akbar. Masuak angku. Assalamualaikum, Ku. Ambo mintak tolong, Ku. Tolong cabuik nan di rumah ko sadonyo. Tunggu sabanta, dih. Mak, bisa mintak boto ni? Botol kosong, botol sirup. Karet kali yo. Ah, iyo. Tunggu sabanta, Ngku. Baa, iyo batua-batua amuah Angku maubek apak ko? Hah? Kalau ndak, ambo cabuik punyo Angku, Ngku. Hah? Apo kapandaian nan Angku pakai model ko? Hah? Masuak ajo ndak pakai assalamualaikum. Angku jo nan baulah nan di sinan. Iyo. Iyo. Duduak siko ah. Geser muko. Geser ka muko. Ndak ado nan panga-panga gai Angku doh. Baco bismillah, Pak. Asyhadu an la ilaha illallah. Agak tigo karet dah ni. Iyo, plastik je ni. Pandangnyo, Pak. Cabuik, Ngku. Beknyo. Buka arang, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Buka taruih, Pak. Buka gadang, Pak. Ah, tu. Ah, tu, Pak. Cabuik. Angku nan punyo. Ba. Mambuek pandai. Ba, sakik ka Angku. Abih punyo Angku. Ah. Cabuik sadonyo. Ambo isian pan cabuik ti. Ah, itu jan kurang aja jo karajo tu. Cabuik. Buka, Pak. Jan tatangguang, Pak. Buka abih, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Jo ati Angku tu mancabuik. Buka, Pak. Sasakan. Ah, tu ah. Jan ditahan-tahan, Pak. Lapeh taruih, Pak. Cabuik, Ngku. Kalua. Ah. Kalua taruih, Pak. Barasiah sabarasiah-rasiahnyo, Ngku. Allahu Akbar. Taruih. Kalua taruih. Sasakan. Kalau Angku hantikan karajo Angku, ambo baliakkan punyo Angku baliak. Tapi kalau ndak Angku hantikan doh, jan salahkan ambo, Ngku. Kalua. Kalua kali ko. Kalua kali ko. Kalua. Masuak elok, Ngku. Mintak aia garam, Bang, alun baisi lai, mintak. Cubo Ngku ambiak nan di balakang lah, Ngku. Ambiak dek Ngku nan taro, campaknyo jauah. Kabek deh. Bia ambo barasiahkan nan lain. Kalua, Ngku. Pasal tapi tu. Baa. Kurang aja gaek tu. Manamo jo urang kurang aja. Tu kurang aja, eh. Kanai dado e tu gaek dek Ngku. Udah urang langik, ah. Bapak, lai Pak barasiahan Pak badan Bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Pandang Bapak. Asyhadu an la ilaha illallah. Barasiahkan badan. Allahu Akbar. Buka rang. Buka, Pak. Buka rang, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Talannyo, Pak. Buka. Cubo rasoan badan Bapak, tanangan. Apo perbedaannyo pado tadi? Tadi dado agak Tadi tu dado sakik dibaok manok. Yo, maaf, Pak. Kini ado lapang, yo, Pak. Alah, Ngku, makasih banyak, Ngku. Kalua lah, Ngku. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Tolong cabut lilin. Cubo rasoan ko tapak tangan akak, Kak. Angek dingin ko. Urang rumah lah. Nah. Angek dingin. Angek dingin. Angek. kamu. Allahu Akbar. Tu oleh-oleh. Oh, jalan, Pak. Baa rasonyo badan Apak tadi, rasoan kini, apo perbedaannyo? Siko sajo, Pak. Lai maringan raso, Pak, lai lapeh, Pak. Ha, tu. Tadi maningin, Pak. Agak maningin. Yo, kalau model itu, awak ikuik nan salanjuiknyo, yo, Pak. Bagi dunsanak ambo di ma pun barado, kok ado kato-kato ambo nan salah, ambo minta maaf. Nan kaduo, ambo minta dukungan dari dunsanak. Jan lupo subscribe dan like. Kalau nio mancaliak video ambo nan tarakhir atau jan lupo nan manakan tombol lonceng. Ayolah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.